Anthu osema aonapo ndi mchewa. Malangizo amene alangizidwa ni akuti tiyenera kukhala n'umbale wabwino, ngati mchewa ali patsogolo tizingoona mchewayo. Bwana Sositeni Gwengwe, chilombo cha dangwe limene suchidziwa chimasweka nyimbo kuti utsogolere. Chithandiza uko cholinga chathu tikufuna kuthana ndi anthu oyipa apaseto lichoni. Okay, mmaziwa Lawyer Charles Muhango, mmaziwa Kabadinyo Muhango, mmaziwa Bazuka Muhango, mmaziwa Chimwemwe Muhango, mmaziwa Tuonge Muhango, mmaziwa Muhango ambiri. Maniuze ni chisisti chake ndi chakuti anthu osewo ndi Muhango ineyo palibe chibale, ngati chinalipo chibale ndi chakalekale. Ndiye lero lili ndifuna tikambirane zachani zimene mumakamba malinyero inuyo makamaka, zonena kuti Tumbuka ndi anthu Odzikonda, zonena kuti Tumbuka ndi anthu Sankho. Lero li it stops here. Okay, ndipo kumalawiko ngati pali lamulo loti silinalembedwe koma ndi lamulo loti aliyense amalikhulupirira. Number 1, akuti Tumbuka ifeyo kaya ndife Sankho. Number 2, ndipo musazayelekeze kumpasa Tumbuka udindo or president. Malawi ati muzafuna ngati kuti mutafa ndi kuyikira screenshot ya dai nake imene ayika pa one of my posts. Kumalawiko ndendi daily. Koma Baghaya, musanamvesere kaye zimene ndikufuna ndikambe neyo. Mveserani kaye izizi. Kumalawiko ngati kuli anthu amene amadana ndi mitundu ina, ndendi inuyotu. Chifukwa mwamva zimene akunena mfumuzi, mwamva zimene akunena adawu. Inuyo machitidwe anu anzatha kumwera, anzatha apakati inu. Machitidwe anu ndi oti mumayang'ana mkati mwa nyumba mwanu. Koma poyankhula mumati ifeyo Atumbukafe ndi amene tili Sankho. Ne mumayuza ti matriki tanu, language chani, but we see through you. Palibe siku limene inuyo simasiya kuyankhula izizi. Ati votere mchewa nzathu, ndipo MCP maitenga ngati chipande cha ndani chakuntundu. Zimene akuyamba sa DPP kumene koko ayawe nasa mapanga zimene ndi UDF. Koma chodabwisa ndi choti chimene mukuyankhula zimene mukupanga ndi za Sankho. Mene MCP analowa mboma. Onani cabinet. Achewa ndi ambiri. Alomwe ndo chepa. Mene alomwe analowa mboma nthawi ya Bingu, nthawi ya Peter Muthalika. Alomwe mboma anali ambiri. Enawonso kuchepa. Imene ndi Sankho. Koma mmatembenuka ndi kumanena zoti chani Tumbuka ndinu Sankho. Wamva? Ndiyambire pa mawu Bingu, Phaksi Bingu akuti anadandaula kuti kodi zikutheka bwanji kuti kuchanko upezeka Tumbuka ambiri. Ndipo ukapita kuma department ku Tumbuka ndi ambiri. Ndipo chifukwa ichi tiyambise quota system ndimene ananenera Phaksi Bingu. Zoveka ndithu kunena kuti okay, ngati pali vuto la access to education, tertiary education, ikuyenera likhonzedwe. Koma justification ya Bingu inali yoti Tumbuka achuluka kumene koko. Ndifuna ndibwerere ku argument ndanena ija yonena kuti kodi Achimwemwe Muhango, Akabadinyo Muhango, ndi Bazuka Muhango pali ubale. Inuyo titati tikuuzeni kuti kaya mati ine ndine Message James, ine ndine Franklin Roosevelt. Kunena kuti tatiuzeni mayina anu eni. Ambiri ndi Agama, Aphili, Abanda, chimodzimodzi Tumbuka. Kaya anyilenda ndende mboye. Kukuma na anyilenda awiri pa bungwe linake sizoti ndekuti anthu akuziwana kapena kuti ali pa upo. Ande ngati inuyo nokha mmene ananenera Bingu munje kunena kuti okay kuinvest kumapita Tumbuka ambiri. Nthawi imene ja list katuluka anthu akatoto ambiri kuphwezi ambiri. Okay, ngati kuinvest kukupita anthu ambiri akumpoto.
ndimufuna zizitheka bwanji kuti vikafika nthawi yogwira ntchito akumpoto azikhala ochepa kumene koko zili ngati nzovota kuvesa kuti kodi logic yani ndiyo tichani. Anthu amene amapita ku skulu kwambiri ikafika nthawi yoti okay tiye ndilembe ntchito, anthu amene alembedwa ambiri unless ntchito imene ndiyawolebala ndi izizi zomanena zoti kaya mukalemba Tumbuka mmodzi ndekuti pa kampani wene pakhala Tumbuka okhaokha. It's rooted in kunena kuti masane mzathu ifeyo ndofanana. Maona ngati kuti anthu awiri ndi amodzi. Maonanso ngati kuti chifukwa choti inuyo masane mzanu si amodzi ndekuti inuyo simuli pachibale. Iyayi kuli Tumbuka ambirimbiri, kuli Muhango ambirimbiri, kuli Baghaya ambirimbiri oti timango obvana si abale athu. Mayo ena ake ya Muhango kuti awa ndi ya Muhango Akuti. Ndiye siyani izizi. It's hate. Mukuheta anthu za uchitsiru. Inuyo ndi amene muli Sankho. Kuyambira akamuzibanda amene akamuzibanda atabwera ku Malawi kuno chimene anapanga iwowo ndikunena kuti okay ndabwera ineyo ndine mchewa basi. Kuyambira lero tipanga dominate dziko ili. Inanena kale kuti anasintha dziko ili zina la Malawi linachokera ku Malawi kingdom ya kumtondo wawo. Maona akuti national language anapanga prioritize language ya kumtondo wawo. Nde palikagulu kambiri kuti sikamasata zinthu kamaona ngati kuti ati language imene amayankhula anthu ambiri ndi chani ndi Chichewa. Iyayi ife tinayankhula Chichewa chifukwa choti munatipanga force kuphunzira Chichewa. Munapita ku Chancellor College ukapanga Chichewa board ndipo munayuza ma brutal means kutesa Chitumbuka, kutesa Chiyawo ndi kuwatcha mabuku. Imagine kuwatcha mabuku ndi kuthamangisa anthu just to force your agenda through. Nthawi zina tikakhala kuti tili ku Malawi kunokwe, tikakhala kuti tikutani tili pantika pena wake anthu amaona ngati kuti ndife zisilu chifukwa choti si ife achewa, ndife zisilu chifukwa choti sitiyankhula Chichewa. Amaona ngati ife ndi number 2. Dziko ili muli anthu ambirimbiri musamazipope. Dziko ili ndi la tonse. Ngati mungofuna ligawe ene we are happy tipita ku Tanzania koma zomati nena zoti kaya ndife Sankho ineyo monga munthu ineyo Morton Baghaya vaya ku geli kumaliza geli ndipite ku organization ngena kake chifukwa choti ndapezana ndi Tumbuka wina kake uko ndizindithupi zili ngati ku national team kuje national team ya azimayi ya netball kumakhala azimayi kumene kujaku more often than not amakhala ndi masane makukalonga uku amodzi chifukwa choti fanzi yawo kalonga imakonda izi zothamanga sports yani. Then anthu amanena kuti national team ya Tumbuka koma national team ija ikatembenuka ndi kukhala kuti kuli anthu amene sali akumpoto. Palibe munthu amene amanena kuti national team yachewa. Kuli ma organization ambirimbiri yoti kumene koko kulibe anthu akumpoto. Palibe anthu amene amanena kuti kumene kuchitika Sankho. Ndiye inuyo mmangoderera munthu wina ake kuti mupangirepo projection. Timanena kuti projection anthu a Sankho so far amene tawaziwa ife, amene tawaona ife ndinuyo achina chakwera achina APM Peter Muthalika anachita kuyankhula pa phone atampanga record ya miji pachi kunena zonena kuti uja ndani uchi munthu panda ndi Ntonga amene uja palibe angamvotera amene uja ndi Ntonga. Ndi mmene maganizira inu ndi mabwera papa kunena kuti Tumbuka Asazalamulire dziko ili chifukwa choti Tumbuka ndi anthu a Sankho. Timangokuonani Sankho ndi inuyo, Sankho ndi inuyo. Tikakhala mini basi muja ati anthu awiri akuyankhula Chitumbuka basi mwayambako ndozikonda amenewo. Ndozikonda ola pa Facebook page paineyo pa ndikaposta post inake ya Chitumbuka pamabwera anthu ena yankhulani chiyankhulo chotaliyesa kumva ndi amakomenta amene ndiwe Odzikonda awe ndozikonda. Ineyo mukapita kumzuzu mayankhula ndi nzano machoka kulilongo muvaya kumzuzu muli mmini basi mayankhula Chitumbuka ndani amanena kuti inuyo ndi Odzikonda.
basi ineyo olo chani olo research ya ineyo yapa undergraduate napanga zimenezi. Language carries power. Inuyo mukuyuza timatriki timene loto kumunena kuti musunge mphamvu pakana kale. Ndipo nomba zaoneka kuti it's not just achewa amene mukupanga zimenezi. Alome nawa kuzitengeza kuopsa zinthu izizi yafika paja poti mwa supremacy ya ma tribes yafika powawasa. Ndeti tani ino ifeyo tilibe manambala sitiberekana ngati mbira inuyo muli ndi anthu ovota 2 million uko kumwera kuliso anthu ovota 2 million nemukamenyana ndekuti uyalowa mboma mukuononga uyakuba kenako mukafika mu streets kumenyana number plate ya kutyolo number plate ya kulilongwe uyi kumakhapana chani. Ifeyo we don't want that. Nemu mati nena paja kuti atumbuka ati timavotera amene wabwera amene watipanga promise. Iyi ndeka politics ndi zimene zozo kumva fundo za munthu uyu watibowa mutaini. Inuyo simusintha umvotera chifukwa choti inuyo ndale zanu ndi zakumitundu. Inuyo ndale zanu poha isi. Inuyo ndale zanu ndi zakumitundu. Sindale zimene zozo. Sindale zimene zozo. Ndale iyo afunika umve fundo upange analyze then uvote based on chimene munthu atapanga. Mukuononga dziko ndi inuyo then mukumabwera pamene pajaba kuzatipanga gaslight. Atumbuka inuyo ndi Odzikonda. Dzikoli anthu amanena zimene kuli mabungu amene oti Tumbuka ulo akangokhala bwana ndi garden boy amakhala Tumbuka. Koma pitani kuma state house uko. Pitani kuchani kuma Capitol Hill. Kuyambira driver kukafika receptionist ukafika bwana atakhala nchewa palibe munthu amene amanena kuti there's something missing, there's something wrong. Chifukwa ndi mmene zikuyenera kukhalira Capitol Hill ili kutiko. Capitol Hill ili kutiko ili kulilongwe ndi munthu akakhale Tumbuka garden boy kumene koko. Ndiye inuyo mumapanga focus pa zinthu zachabe. Anthu amene mukupanga blame sizikugwirizana ya. Ndiye musatinamize. Anthu asankho ndi inuyo lero liti kumasuleni. Makonda kumabwera apa kumatipanga gaslight chifukwa choti ifeyo sitinasinthe masane mwathu kumasanduka chani Morton James Morton Fitzgerald. Ifeyo tinasunga masane mzathu aja and now ndife ma victims. Kumandipanga compare ndi munthu oti sindikumuziwa kulimizi ya mbiri gondwe ndi mbwe sizoti gondwe aliyense ndi mbale wake wa gondwe. Sizoti kaendani iyayi zilingati aphiri agama and the like. They please give us a break. Tisasamveso zimene zizonera Tumbuka ndino anthu asankho. Ifeyo we know kuti anthu asankho ndi inuyo. Mukamayang'ana boma lija inuyo maganiza in terms of lili mwanjewa nzathu basi asachoka mene kamuzu njewa ndekuti kuli alome ndekuti kuli ayawo ndekuti kuli Asilamu. Identity politics kumali kunoko ndiyovuta kwambiri. Identity politics kumali kunoko ndiyovuta kwambiri. Identity politics kumali kunoko ndiyovuta heavy and inuyo ndi amene mukupanga exacerbate. Komano mungatipange gaslight kumanena zoti kaya Atumbuka ndi asankho. I work too hard for this shit. Kumanena kumazanduza zoti ineyo kaya ndani kaya ndi pamene ndili pa chifukwa choti kaya some Tumbukas put some rhymes. Iyayi. Kumene ndimachokera ifeyo kumlowe. Kumene ndimachokera ifeyo kulumpi zimakhala ngati mpikisano. Mwana se vaya kuchani kugeli chifukwa choti kumene koko kulibe kalikonse. All headquarters ya boxing ili kulilongwe ku Blantyre ndeti mayenera kuweka kuvaya ku school is the only way tingakapezeke kuchani in the corridors of power. Nditalimbikira kumene koko takhoza chani kenako nomusatipangira so gate kuti iweyo chifukwa choti ndiwe Tumbuka imakaya apa. Kuyang'ana kuti ndi ndani amene wakuthandiza kuti ufike apa. Mukupanga belittle effort imene tayikamo kuti tifike pamene tili.
palibe munthu amene anabwera kunena kuti iya tinaweka kufika pamene tilipa kuvaya kugeli kaya kupita ine also to kumalayiko ndi open system. You can work hard ndipo kaya nyumba kwanu ndikosauka chotani ukayika effort ubreak ulowa mujani muma elite. Maloya ambiri amayambira from zero kuwerenga kwambiri kena kusanduka jani usanduka lawyer. Ukasanduka lawyer automatically walowa mujani mu top society kumalayiko. Koma ayi ndithu atumbuka this atumbuka that. And then kumalayiko kuli anthu ambiri mbiri kumalayiko kuli anthu ambiri mbiri ena oti sizimakhuza kumene achina kasambala achina mwene tete achina mwakikunga achina fanzia kuchitipa situmbuka anthu akukalonga satumbuka kuli atonga koma kungomva dzina lina lake muona ngati kuti tikafika ifeyo tikapanga ndalama mulilongo munomo ndio timafika pa agenda nyirenda wapanga ndalama zilingaiwa gondo ndipasako. Stop it. Anthu ositi kwaziwa samagula ufa kwathu ena watakumana tonse tindi mavutsi kale ifeyo we came here each by way of katoto ukamenya machani ma entrance uko kubweza town kumazaweka iniwe mukuona ngati kuti tabweza kuno kwa chifukwa chati ndi atumbuka. No, stop it. Inuyo ngati kuli mafield ambiri oti atumbuka sitingayambe. Kuli mafield ambiri oti atumbuka sitingayambe. Business, athletics, chani. Palibe ntumbuka amene amanena kuti kundi chifukwa chani anthu ambiri amene amapanga amalowa ku police. Amene amapita ku army si atumbuka. Ndem lero li mukabweza zoti ife tiziti ndi Sankho. Some random nyirenda ineyo tikugwiza na yani. And ndalama zine ndingapanga ineyo kunchito kwa kaya kati ku organization kuli chani kuli atumbuka ambiri. Mukuona ngati kumene kwa magawana ndalama. And ali ndi upo anji what type of kaba is there? And kodi upo umene ukakhala kuti pali yachewa ukhaokha ula tumbo ula ngoni ula alome ukhaokha kodi umasiya ukhalapo siyani za tribal politics. Bwezani mfundo pa tebulo izi za bowa panopa ngati mukufuna Dzikoli tingo gawana because going forward ifeyo izi will not accept tabwera mblanta yamu kumatiuza susa uchisiro mabwera mblanta yachifukwa cha gere motherfucker. Yes motherfucker. Ife sitinabwera mblanta yakuzaba sitinabwera mblanta yakuzaba and blanta iyi ndi inali yazungu kale kunalibe anthu kuku aliyense ndi obwera koma you single us out chifukwa choti ukanika kuyankhula chanu tinanena kale kuti kachiyankhulo mukunena munati kakamiza kuti tiyankhule ina na ideal wawo aliyense amene akuyankhula chizungu timakupasani ulemu chifukwa choti simumatha chizungu kuyankhula chichewa ndi accent kuyamboso kuti shishas kuyankhula ndi capital letters motherfucker. Fuck you I say. Fuck you. Ndiye tipaseni chani tipaseni mita tipaseni ulemu tili kumalayi kunoko city we are not supposed to play number 2 kunoso ndi kwathu tinabwera kale 15th century tinabwera limodzi tinapha kafula Dzikoli tinalanda and then here you are thinking kuti ineyo I'm supposed to play second fiddle. No motherfucker, no. Ndiye please chonde anzatha chichewa please chonde anzatha chilomwe next time ukamanena kuti kaya ati ifeyo tili chani and ife Sankho tatipaseni umboni kuti kodi Sankholi ifeyo atipindulira chani tapindula nalo bwanji ndipo tafika nalo bwanji pamene tilipa siyani zimenezo siyani nsanje ifeyo so far umboni umene tili nawo ndi kuti inuyo ndi amene muli ya Sankho anthu a Sankho kopsa mukangolowa mboma achina chakwerapo chilowere mboma amalemba anthu akuchani akutchalichi kwawo amalemba anthu akubanja lakamuzo amalemba anthu akubanja kwawo ana awo and the like then kumabwera kuti ife ndife a Sankho. What is that? Achina pita mutalika ali mboma mufufuze kuti apita mtalika kodi akubanja la Gertrude kumene kwa zilamu wawo amene anali kuma embassy ndi angati
mufufuze kuti kodi kubanja apita mutalika anthu amene achita bwino ndangati mufufuze kuti kodi kumene koko cabinet yapita mutalika appointment ako embassy apita mutalika ambiri amene anali akumtundu kwawo anali angati ndiye lero msamabweze panopa kumazativusa kumazativanga gaslight kumanena kuti ifeyo ndi amene tili asankho iya tikuziwa zoti mmangofuna pobisalira yophera awemba ati kaya kubungwe lanji kaya kwenjiwo lanji kuli atumbuka ambiri nde basi imene likhali vuto toseve tivutike ndengati mukunena nokha zoti kuinveste kumapita atumbuka ambiri nde kwina kusikumayenera kupita atumbuka chifukwa chani munthu wamalize investe nde usapeze ntchito musati bowe musati nyase kadziko akakaso kakalibi mukuchedwesa ndinuyo ndi ndale zanuzi tivodere nchewa nzathu tiyang'ane pali nchewa ife timangoyang'ana kuli fanzi yoti itha kusintha dzikoli radical people koma inuyo ndi zikhalidwe zanu za nyasazi ndipo kunja kuno ase anthu amatiseka chifukwa cha zikhalidwe zanu ati you come from Malawi ati mumanyenga ana anu ndi mbuzi zina zake zakumsanje zimene zimasasa fumbi ati mmadya mbewa ndachewa amene osife nde please next time be worry osamayankhula kwambiri takupirani kwa nthawi yayitali koma it's time we fought back you use blanket statements, you use fallacies, you use illogical statements kumanena zinthu zoti mulibe umboni, kumanena zinthu zoti is rooted in jealousy, kumanena zinthu zoti simungazipange proof, kumanena zinthu zimene mumapanga inuyo nokha pure projection ati kungolemba Tumbuka moss basi tu only garden boy pamene bo koma Baghaya kodi maganiza bwanji ndipo is rooted, we know if in fact we know Tumbuka ena timaziwa zoti ineyo kubereka mwana lero mwana wanga sazanena kuti when I grow up I want to be a president chifukwa choti inuyo kaya the majority munagwirizana zoti never give power kwa munthu wa Tumbuka. I don't know kuti logic yake ndiyo tichani kuti Tumbuka akafika ku state house ko ndekuti garden boy akhale wanyirenda driver akhala ndi zimene zimachitika panopa muone kaya ndani ngozi ya ndege ija. There was no one from the north. You are surrounded nokha mukupanga zimenezozo koma mukufuna muzioneka ngati kuti chani akupanga ndi anzanu kaya kuti no, it's usually like mafana ku Israel amanena zimene iwo amapanga so that anthu asamanene kuti mukupanga sakuti ndiye guys, give us a break. Tatopa nditi ma false accusation, tatopa nditi ma stupid statements, tatopa nditi ma microaggressions timene makhala mukuti panga subject, tatopa kumaoneka ngati kuti ife ndife alendo muziko lathu, tatopa kumamva zinthu za uchitsiru all over the place. Tiyankhulo chathu mukuti panga police muone pachani pa page pano munthu kungokomenta Tumbuka kuti page ndi Tumbuka awa ndi Odzikonda ndiyankhulo chimene ndima ayesa amamva ndewina kana komenta lero ati kamuzibanda anapanga zoti aliyesa yankhule chichewa ndipo zimene zinapanga contribute to national development yake iti ndipo kuyankhula chilankhulo chimodzi it doesn't mean kuti mukhala national unity. Iyayi tinanena kale kuti ku Somalia amayankhula chilankhulo chimodzi, ku Rwanda aja anthu amayankhula chilankhulo chimodzi, ku China amene amamenyana ndi Taiwan amayankhula chilankhulo chimodzi, ku America kuja amayankhula chilankhulo chimodzi, koma ndewu daily kumenyana daily kusagwirizana daily. Kuli mayiko kuno ngati ku South Africa kuzilankhulo 11 imakhala abechani normal society. Please chonde give us a break. Muziwe zoti kuyankhula chichewa sizoti chathu tilibe, sizoti chathu chili inferior. Inuyo munayuza ma state resources kupanga elevate language yanu kukhala number 1 kukhala national language kuti matiphunzitsa maliro ndi miyambo achewa ngati kuti ife tilibe maliro, ngati ife kuti tilibe miyambo ndi kumabweraso kumazapata gaslight kuti inuyo
inuyo ndi Odzikonda. We know kuti Odzikonda ndinoyo. We know kuti Odzikonda ndinoyo. And simunamvepo mfumu ya Tumbuka. Mfumu. O politician wa Tumbuka kunena kuti Tumbuka tose tivute Tumbuka. That would be condemned pompo koma ndaona na mfumu akunena zoti aliyense ayang'ane maso pa mfumu pa nchewa. Anthu ndi maminista omwe kukapereka ndalama. Ati watsitsa fundo pamene. Ndi Malawi ndi andani. Ineyo I'm honestly tired. I don't want any more of your shit. Ndipo panopa you call you out to your face. Ndinudzitsilu ma tribalist koma mumafuna muzibisa by accusing anthu ena. Dziko ili zidalchewa. Dziko ili zidalomwe. Ndekuli mbuzi zina zimachita kunena. Ati Tumbuka amachoka kwawo kumakatukula kwina. Nachita kumva some bitch. I can't believe she said this. Anachita kunena kuti Tumbuka amasiya kwawo ndikumakatukula dziko lina. Bitch, what? Ukalowa mu 47 muja sizoti kunali kumuzi kwanu. Ukalowa kayo mndilande muja sizoti kunali kumuzi kwanu. That land is now private. Inuyo so munachita kubwera. Aliyense town tanena kali kuti town iyi. Unali mpata azungu anabwera umene majapa kupanga survey kuti Blantyre ikhale apa kuthawa uzuzu. Ukayika town kumene kujako kufupi ndi ma estate chani. Aliyense anachita kubwera chifukwa choti kunayamba economic activity. Leloli inuyo mukati uze ifeyo kuti tikubwera kumene kuzatukula ku dziko loti silatu. Dziko loti silatu. What the fuck do you think we are? Mundu wagula ploti bobo wina akazikuza kuti umene ukatukula kwanu. Okay, so let's assume kuti mukunena zoona. Inuyo kwanu ndikutiko, kumuzi kwanu ndikutiko. Somewhere kwa vumbwe kwa thunga uku kunchinji uko. Inuyo munakatukula kwanu uko. Usemango yankhula out of hate. Dziko ilili ndi aliyense. Ndipo the world over anthu akuthamangira kumene kuli town. After all tanena kuti kunzuzu kumpoto kulibe ma headquarters ama office ndi boxing yomwe kulibe. Zinthu zozili kulilongo. Ndengati munthu ukufuna ma opportunities ntchito zabwino to match your schools to match your skills munthu waphunzira. Ukuyena kupita kutani ku town. Ndiwo ubira town umange nyumba wala kwisasa. Ndi munthu ukukhala mu Blantyre. Munthu ukukhala kulilongwe. Ukatukule kumlowe. Ukatukule kumlowe. Nani nakale kuti ineyo agogo ineyo. Zotukulazo ndi anapanga kale. Anamanga kumene koko 7 bedroom mansion. Yaphindulanji nyumba ija mpaka na manopa ndi 0. Kale wanamanga. Panopa kumanga nyumba kumuzi ndi kungolakwitsa. Unless you have my plans opitako. You can live in town moyo wako wonse. You can die in town. Utakuyikidwa konko. Kumaso town yo sizoti ndiyayena ake yayi. Tumbuka wa ndekuti basi amakatukula ku dziko lina chende ano basi dzikolo silanuso. Nanena kale kuti if you want make it clear, muyike mu clear language kunena kuti Tumbuka they are second class citizens. Ndeti ziziwa. Komanso tilowe muchile kungonena kuti tigawane ife tizivaya ku Tanzania tisamavutike dziko lili lathu. We are here kuzikaziko konyasa kaleka ndi muziti pasaso pressure left right and center upange ichi muntu. Someone is watching you, someone is policing your language. Someone is policing your language, someone is policing how you behave, someone is always watching your surname. Awabwera banji pano watukuka banji uyu waphunzira banji uyu paka na kumaipanga even suggest kuti somehow people right ineyo kumanebuko winakana zindikira mfana ndi Tumbuka ndikuchonga mwaiwala zoti taweka heve mukupanga bilito hard work yanthu zili ngati kuti kungopita kwa some random rich man ndikumakanena kuti ndalamazi mukufukula olo pali muli ndi njoka. That's how it feels. And they are working hard amwenyewa. Kumakhala pamwamba pa grocery kusegula daily ma Burundi. Inuyo kumango bwera kumango zatani kumango zabwebwetuka.
ndiye ndanena kuti that era is gone. Panopa will call you out. Anthu asankho ndinuyo wachewanu, anthu asankho ndinuyo walomweinu, and you show and you say it. And wina kana komenta lero likunena kuti I say Morton Baghaya akuyankhula iziziwa ndakumuzi. No, theory ya tribalism imanena kuti anthu amene amakhala tribal ndi anthu ophunzira, sakhala anthu osaphunzira ya, sakhala anthu ati usaziwa chimene chikuchitika iyayi. Ndiye izizi za tribalism izi amapanga ndi anthu amene amapanga understand ma dynamics, anthu amene amapanga plan. For example, anthu amene akunena zimene ndi mafumu, sizoti akunena ndi anthu wamba. Anthu wamba amaphunzisidwa kudana ndi mitundu inzawo by my elites. My elites ndi amene amakhala pasi ndikunena kuti tiyeni ifeyo as a group, as a chewa tipange dominate politics ya kumalako. Ndinamva wina kakunena mu WhatsApp group, papa ndekuti basi nchewa chewa forever chanja alomwe ukukusu ndekuti akapanga plot zawo. If we are caught in the middle and we don't want to, if we don't want that, in an ideal world kumafunika kuzibwera dolo apereke fundo and should be judged based on fundo, akakanika vote him out. But system ndipo democracy kukanika kuchitika. We cannot have democracy if motherfuckers vote based on tribal lines. Panopa, in fact, we can confidently say kuti kumalawiko there is no democracy. For democracy imafunika muntu amene ali informed and amene ali malleable and stuff like that. Koma so far we don't have malleability. The people vote based on tribe. Ndiye pepani kwambiri kuti kaya inuyo ndi achewa, kaya inuyo ndi alomwe, kaya inuyo ndi ene akadziko, munayamba pang'ono ati tikufuna national unity, tikufuna national unity. Aliyense aziyankhula chiyankhulo chimodzi andi kukatenga chiyankhulo chanu chokumati yankhula pamene pajapa kenako panopa mukutipanga kuti tizioneka zisiru. Let's not do this anymore. Panopa vinuyu atumbuka amene mukumvano mukamva wina kakunena zoti atumbuka ndi anthu asankho. Explain to them how iwowo ndi asankho. Explain to them kuti inuyo as a Tumbuka guy, some random nyirenda muli kumene koko kumene muliko chifukwa cha kuweka kwanu, chizoti ka chifukwa cha nyirenda wina amene akufanana ndi inuyo asakupangiseni kuti inuyo azikuvutisani. Ifeyo sititawasecha bobo akukunenana mupeza kuti aphiri mbwe pa organization imodzi. Ndiye izizi, let's stop it koma let's not ignore it. It's one thing kumango kara amantha wina kamanena lero ati kaya khombo kajali analinga mabedi kumponera kasiya kwawo. So assuming kuti story yoyo ndiyoona, that makes Kumbo the man guilty of zimene anapangazo. So don't come kumaza ndivanga blame ine for some sins of some random ass Kumbo kajali, and ineyo don't come kumaza ndivanga blame for some sins of kayandani good or gondwe kayandani. No, judge me for my character ineyo. Ndiye antama amadaba kuti ndi umadana ndi bingo iwe. Yes, chifukwa choti bingo ananena explicitly kunena kuti sizingatheke kuti pazikhala atumbuka ambiri in a setting. Munthu president kunena chimene life pansonkhano kunena kuti zisamatheke kuti atumbuka azikhala ambiri in a setting. Ndikupanga policy kupanga implement zinthu zija not based on equity, based on hate. Ndikumadaba kuti atumbuka ena kumakhala kumene kumapanga surround bingo kumapanga implement agenda imeneja. Very shocking. And ineyo I've never understood rationale yake kunena kuti anthuwa ndi Sankho, anthuwa ndiwodana ndi anthuwa ndoti amamwa magazi kumene makhala chifukwa choti munthu amene angaganize in these terms ndi munthu amene ali oyipa mtima, satana. Ndiye stop it. Kuyambira lero don't come at me ndi izizi atumbuka ndi Sankho unless you acknowledge kuti Sankho layambira kwa inuyo. Sankho mukupanga ndi inuyo.
Sankho limene lili panopa la official ndi la inuyo. Taona ife Sankho limene akunena ma officials, ma president, mafumu. Irrespected people kumapanga endorse zinthu kazimene zizi. It's from your side. Anyway, ndafika kunsewu. Zimene ndiziyankhula sindingapeke. Going home now. Cheers.